Wel, bore da, bawb. Pawb yn hapus? Gysgoch chi yn braf? Do? Go lew. Sut oedd yr adar bach bore yma? Neis? Dim deren bach bore yma. Na, dim deren bach bore yma. Delete again. Ceiada. Ceiada bin. Bang. Bang bang yn y bore gyda'r ceiadau bin. Na! Mae hynna'n gas ofnadwy. A ti'n iawn? Ti dal yn oer? Ti'n iawn? Trwy'r dydd ddoe, bob tro ni'n gweld eiriau, nhw'n fel hyn. Yn oer. Pengliniau dal yn iawn? Boeth. O, pengliniau twyf heddiw. Ardderchog, da iawn. Wel, neithiwr, oedd hi'n noson hyfryd, dipyn bach o ddawnsio gwerin. Sori, o'n i ddim yn dda. O'n i'n bartner gyda ti, o'n i ddim yn dda iawn. O, wel, dim ots. A, clywes i bod chi wedi bod yn canu. A chwarae piano. Canu'r piano. Ardderchog. Gawsych chi hwyl? Da iawn. Wel, sôn am ganu. Ydych chi eisiau canu? Ardderchog, reit e. Dyn ni'n mynd i ddechrau'r diwrnod gyda chan am y gwcw. Cwcw neu gog, ia? Gwcw. Reit e, felly, y geiriau ydy wrth ddychwel tuag adref. Dychwel ydy gair ffurfiol, formal, for dod adref, returning. So, wrth ddychwel tuag adref, ar fy ôl i after me, wrth ddychwel tuag adref, da iawn, mi glywais, mae hwn fel mi glywes, fel llynces i, dŵr hallt, glywes i, mi glywais gwcw lon. Lon, hapus iawn. 1, 2, 3, mi glywais gwcw lon, da iawn. Oedd newydd, just happened, dwi newydd weld John. Dwi newydd gofio. Literally, new. Yes, I've newly remembered. Just remembered. Oh, dwi newydd gofio. Oh, dwi newydd weld. Oh, dwi newydd feddwl. Just thought, iawn. So just. Oedd newydd groesi'r moroedd. Moroedd, more than one seas, iawn. So, had just crossed the seas. Oedd newydd groesi'r moroedd. Ynys, dych chi'n gwybod beth ydy ynys? Dych chi'n cofio ferchen? Nathon ni rafftio reit rownd yr ynys yn gyflym iawn. Da iawn, ynys siap llaw. Ynys siap llaw. I'r ynys fechan hon, fechan, iawn. Felly, i'r ynys fechan hon. Gyda'i gilydd, fi gyntaf wedyn chi. Wrth ddychwel tuag adref. Mi glywais gwcw lon. Oedd newydd groesi'r moroedd. I'r ynys fechan hon. Da iawn. A chwcw gynta'r tymor, cynta, da iawn. A chwcw gynta'r tymor, the first cuckoo of the season, tymor, hydref, gaeaf, gwanwyn, haf, tymor, iawn. A ganau yn y coed, canu, a ganau yn y coed. Run fath ar gwcw gyntaf, the same as the first cuckoo, a ganodd gynta rioed, that sang for the first time ever, iawn, felly. Ar fy ôl i, a chwcw gynta'r tymor. A ganau yn y coed. Run fath ar gwcw gyntaf. A ganodd gynta rioed. Ardderchog. Reit, ar eich traed. Felly, mae'r tiwn, ydych chi'n gwybod y gan yma? Ti'n gwybod y gan? Dipyn bach? Oce. Freestyle, unrhyw tiwn. Reit, oce. Felly, da ni'n mynd fel hyn, iawn.
O'r ddychwel tuag adref mi glywais gwcwlon. Oedd newydd groes i'r môr oedd i'r ynys fechan hon. O, dim problem. Reit te. Dyn ni ddim eisiau just sefyll fel hyn. Dyn ni eisiau gwneud dipyn bach o actions i helpu ni i gofio, iawn? Felly, dyn ni'n mynd fel hyn. O'r ddychwel, iawn, so dod yn ôl. O'r ddychwel tuag adref. Fel pabell, pabell, neu tŷ moethef, castell, neu do, cromen. Iawn, felly tŷ adref. Castell, ie. Pabell. Mi glywais gwcwlon. Llon hapus, iawn, llon. Fel llawen, nadolig llawen, llon llawen. Oedd newydd, just happened iawn, so oedd newydd groesi'r môr oedd i'r ynys fechan hon. Right, this is the bit I like. Kitgan. Dwi yn actually dawnsio fel yna trwy'r amser. Right. So, da ni'n mynd fel hyn, iawn. Holiaki a holiakuku. Okay, so. Just a little extra, you know, check it in. Did they actually have golygu ddim byd, right? Doesn't mean anything if I just yn hwyl. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a ho. Iawn, so gyda'r actions, iawn? 1, 2, 3. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a ho. Da iawn! Okay, reit, nesa. Chwcw gynta'r tymor a ganau yn y coed. Rhin fath ar gwcw gyntaf a ganodd gynta'r ioed. Ardderchog rhaid, da iawn. Barod? Holiaki a holiakuku. Barod, dau gwcw iawn. Okay, 1, 2, 3. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a holiakuku. Holiaki a ho. I've got more verses. Dwi'n gwybod wedyn, na I flipio fo. Okay, felly, y bennill nesaf, iawn. Mi droes. Troi? Beth ydi troi? Troi, da iawn. Fel droes, llynces, cysges, llithrys, droes, rhyw fath o'n droes, iawn, droes. Mi droes yn ôl i chwilio y glasgoed yn y llwyn i edrych rhwng y brigau. Iddo fi canu a Ela, neu? Ie. Wel, pan erbyn diwedd yr wythnos, bydde di'n gallu canu popeth gyda Ela ardderchog, reit? Felly, mi droes yn ôl i chwilio y glasgoed yn y llwyn. Glasgoed, fel coed, iawn, glas. Yn Gymraeg, dyn ni'n defnyddio glas a gwyrdd. Yes, so glas a gwyrdd. Interchangeable, fel glaswellt ydi grass.
literally, blue straw. Yeah, so mae glas a gwyrdd. Dipyn bach o fel. Yeah, so y glasgoed, so yr dail gwyrdd, yeah, the green, the leaves, yn y llwyn in the bush, yeah. I edrych rhwng y brigau, to look amongst the brigau. Be di brigau, boys? Be di brigau? What do you get that grow on... They fall off trees. Diolch, da iawn. Dyn nhw ddim they grow on trees, and they didn't fall off trees. Ble roedd y deryn mwyn? Yeah, so where was the gentle bird, iawn? So, mi droes yn ôl, I turned around to search yn yr dail, achos dych chi wedi clywed, a nawr dych chi'n chwilio. O, ble mae'r sŵn yn dod, iawn? I edrych rhwng y brigau. Ble roedd y deryn mwyn? OK, 1, 2, 3. Mi droes yn ôl i chwilio a glasgoed yn y llwyn. I edrych rhwng y brigau, ble roedd y deryn mwyn. 3 cwcws, iawn. Holiaki gia, holiaku cuckoo cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, da iawn. O'r top? Unwaith o'r top, OK? Oh my God. Dwi ddim yn ffit iawn. OK. I don't know how I didn't go into labour last year. Weird. OK, iawn, dych chi'n barod? Wrth ddychwel tuag adref, iawn? 1, 2, 3. Wrth ddychwel tuag adref, mi glywais gwcwlon. Oedd newydd groeso moron i'r ynys fechan hon. Holiaki gia, holiaku coo. Holiaki gia, holiaku coo. Holiaki gia, holiaku coo. Holiaki gia ho. A chwcw gynta tymos a gannau yn y coed. Rhin fath ar gwcw gynta a gannoedd gynta ioed. Dau gwcw. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, Dig cuckoo a ho. 1, 2, 3. Mi roes yn ôl i chwilio a glasgoed yn y llwyn. I edrych rhwng y brigau, ble roedd y deryn mwyn. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia, holiaku cuckoo. Holiaki gia ho. Yay! A gynstedwch. Felly, chi'n gwybod mae dipyn bach yn oer yn y dosbarth. Mae'n iawn nawr. Mae'n iawn nawr. Tablet ychwanegol. O, di! Anghofio sydd dweud. If you've got any injuries, neu salwch, just eisteddwch. Oh, dear. Wel, ta, ydy pawb yn iawn? Pawb yn iawn? Ardderchog. Eirian, asiant deithio. O, ti'n gweithio'n galed yn y siop yn trefnu gwyliau i bobl. Dych chi'n hoffi mynd ar wyliau? Chi'n hoffi mynd ar wyliau ar yr awyren? Ie, dych chi'n mynd ar wyliau eleni? Chi'n mynd Sbaen, Ffrainc, yr Eidal, i feta pizza, pasta? O, neis yn A coes broga. A lle, a coesa broga, ti'n iawn, coesa
Broga, ribbit. Ardderchog, ti'n iawn. Malwod Pwy ydy'r malwod? Pwy? O, neu. Ydyn nhw'n flasus? Na. A pwy ydy'r gofod wraig? Pwy sy'n mynd i'r gofod? Mefanwi Evans. Mefanwi, ti'n mynd mewn... What do I do? Dwi ddim yn cofio. Ti'n mynd mewn i roced bob bore a seithi i fyny i'r gofod. Ydy yn ddiddorol. Beth wyt ti'n weld trwy'r ffenest? Wyt ti'n gweld Mars a planedau eraill? Saturn, Pluto, Seren. Sadwrn hefyd? yeah. Seren a'r hael a'r lleiad. Neis, hael yn y dydd, y lleiad yn y nos pan ti'n cysgu hyfryd. Swydd arbennig. Ein gwrw oes newydd ni, gwrw, Plisman, ardderchog. Ac o le wyt ti'n dod? Eto dwi ddim yn cofio, o le? O... Dod fi amreithiol? Ie, o... Donga. Na. Dewi. Pwy ydw i? O, Trelew. O, Trelew. Trelew ym Hatagonia. Mae lot o bobl yn siarad Cymraeg ym Hatagonia. Ydy, ardderchog. Ac mae pobl yn siarad Cymraeg yn hyfryd gydag ac yn Sbaen ac fel hyn. So maen nhw'n siarad Cymraeg ac yn y canol maen nhw'n dweud si, claro, si. Ardderchog, da iawn. Ac, wel, wyt ti wedi bod yn rhedeg bore yma, Ffion? Do. Yn bell? 1 filltir, 2 filltir, 10 milltir. Mae Ffion wedi rhedeg 10 milltir bore yma. Oh, makes you sick, doesn't it? Yn y bore, ardderchog. Cyn brecwast? Cyn brecwast. A beth ges ti frecwast wedyn? Muesli a ffrwyth? Neu bacw... O, cornflakes. O, iach iawn. Da iawn, Ffion. Irfon Ifans. Dwi wedi anghofio, beth ydy dy waith di? O, daifawr proffesiynol. Wrth gwrs. Pa bysgod wyt ti wedi weld? Llawer o morgi. Morgi? Yn y bai Ceredigion. Fel wyt ti? Morgi? Fel y morgi coch? Y coch? Wel. Pob fath o lliw. Diddorol. Bob lliw ardderchog. Coch, melyn, glas. O, hyfryd. Ardderchog. Ag hedd. Enw hyfryd. Hedd. Ti'n heddychlon, peaceful. Ag beth ydy dy waith di, Hedd? Dwi ddim yn cofio. Wedi ymddeol. Wedi ymddeol? Dwi ddim yn cofio. Na, dwi ddim yn cofio. Beth mae Hedd yn neud? Dych chi'n cofio? Hedd ap Dafydd yn dod o... Fynydd isa? O, gwyddonydd. Gwyddonydd, ie. Mae ymenydd mawr iawn gyda fe. Ymenydd mawr iawn. Ardderchog. Hawys Awen, ie. Ac o le mae Hawys Awen yn dod? Drelawned. Ac wyt ti'n ysgrifennu llyfr nawr? Dwi'n gweithio, I'm working on it. O, ardderchog. Mae hi'n ysgrifennu llyfr newydd. Be di secret? O, cyfrinach. Mae'n cyfrinach. Gyfrinach, o iawn. Oes môr-ladron yn y stori? Môr-ladron? O, da iawn. Da ni'n deall. Ardderchog. Wel, y gog. O'n i'n clywed bod ti wedi symud ti. I le? I Ferthyr Tydfil. I Ferthyr Tydfil. Sut mae'n teimlo i fod yr unig gog, the only gog in Merthyr Tydfil? Neis? Ardderchog. A dwi wedi anghofio, beth ydy dy enw di? Esill wrth gwrs. Ac beth ydy dy waith di, Esill? Llawfeddyg dwi'n. Llawfeddyg, o. Pwysig iawn. Llaw, fel ynys siaf. Llawfeddyg, ie. So mae hi'n agor a gwnïo. Beth wyt ti'n arbenigo yna fo? Beth wyt ti'n? Pen? Coesa? Breichiau? Penol. Specialist bum surgeon ardderchog! Well, actually, mae gen i broblem fa. O, diddorol iawn.
Oedd hi di gwylio'r pagen i like, why did I say that? O, da iawn. Felly, dych chi'n gwybod os oes problem gyda chi? Ewch i weld. Wel, Dwynwen. Ffrog neis iawn heddiw Dwynwen. Yes, arbennig. Ac o'n i'n clywed bod Joan wedi mynd i'r ysbyty ar ôl cael backwash dipyn bach yn rhy rough. Na! John hoffi massage fi. Ie, oedd hi'n licio ti'n rwbio i ffen hi oedd ardderchog iawn. Ffrog neis iawn. Ffrog mewn ffrog. No, that's really bad. It's not very PC. Iawn te, newch chi, os gwelwch yma, newch chi agor eich ffeiliau a dyn ni'n mynd i edrych ar y stori trysor y Capten Enlli Gwenllion. Iawn te. Felly, dyn ni jyst yn mynd i ddarllen, just recap cyflym iawn o dudalen 1 a 2. Iawn? Dudalen 1 a 2. Dwi'n mynd i ddarllen gynta, fi gynta a wedyn chi, iawn? Un noson ofnadwy. Un noson ofnadwy. Croeso! Croeso! I dafarn y llongwr llawen. I dafarn y llongwr llawen. Dewch i mewn? Dewch i mewn. Reit te. Os dwi'n dweud, dewch i mewn. Dwi eisiau chi ddeud. Dewch i mewn. Iawn. Dewch i mewn. Dewch i mewn. Beth gymrwch chi? Beth gymrwch chi? Cwrw. Cwrw. Brandy. Brandy. Rum. Rum. Cwrw. Cwrw. Brandy. Brandy. Rum. Rum. Rum wrth gwrs. Rum wrth gwrs. Rum yw'r unig ddiod addas. Rum yw'r unig ddiod addas. Ar gyfer noson fel heno. Ar gyfer noson fel heno. Ie, mae dipyn bach o typos, sori, so ydych chi'n gwybod i cael gwared ar hwnna. Eisteddwch i lawr. Eisteddwch i lawr. O flaen y tân. O flaen y tân. Da fi a rum draw atach chi. Da fi a rum draw atach chi. Mewn munud. Mewn munud. O le ydych chi wedi dod heno? O le ydych chi wedi dod heno? O Gaernarfon. O Gaernarfon. Wel. Wel. We'll go back as campers. Dych chi wedi teithio yn bell. Iesgyn, Dafydd. Iesgyn, Dafydd. Gwrandewch. Ar y tywydd ofnadwy na. Ar y tywydd ofnadwy. Pawb fel hyn. Ofnadwy. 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 Sut ydych chi heddiw? Ofnadwy. Ofnadwy. Sut ydych chi heddiw? Ofnadwy. Mae hi'n noson wyllt. Mae hi'n noson wyllt. Stormus. Stormus. Heno. Mae hi mor dywyll a bola buwch. Mae hi mor dywyll a bola buwch. Mae'r gwynt yn iddo aw. Mae'r gwynt yn iddo aw. O, da iawn, good iddo. Trwy ganghennau'r coed.
Trwy ganghennau coed. Ac yn treiddio fel cyllell. Ac yn treiddio fel cyllell. Trwy bob teithiwr anffodus. Trwy bob teithiwr anffodus. Mas fanna. Mas fanna. Mae'r glaw yn chwipio I hwynebau. Mae'r glaw yn chwipio hwynebau. A'r oer fel yn rhewi I gwaed. A'r oer fel yn rhewi I gwaed. Gwaed. Rhewi I gwaed. Dros ryddid coll a sant ei gwaed. Gwaed, blood. Mae dagrau yn rhedeg. Mae dagrau yn rhedeg. I lawr bochau. Pawb sy'n ddigon ffôl. I fod mas. Ar noson fel heno. Heb reswm digonol. Hynny yw. Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi. Wrth gwrs. Wyddoch chi. Mae'n fy atgoffau. O noson stormus arall. Yma yn y dafarn. Ddeng mlynedd yn union yn ôl. Lle dwi wedi cyrraedd, ddeng mlynedd yn union yn ôl. Diolch. Pam ydy yn ddeng? Ddeng, ie. So, y gair ydy deg, iawn, deg, ond mae e'n rhywbeth sy'n dod o flynyddoedd yn ôl. It's a mutation that's stuck ers blynyddoedd yn ôl, but it only applies gyda year, gyda mlynedd. So mae o fel un freak bach of nature sydd wedi para, sydd wedi sticio fel ffosil bach. Ddeng mlynedd yn ôl. Os ydych chi'n dweud 10 mlynedd yn ôl, mae'n iawn, mae'n gret. Ond, ddeng mlynedd yn ôl os ydych chi eisiau defnyddio the fossil term. Ond mae'n gywir. Correct. Adferch. Cwestiwn da. I heno. Dwi'n cofio'r noson. Fel sa hi'n ddwy. Ro'n i'n sefyll tu ôl i'r bar. Yn fanna. Pan agorodd y drws. A daeth yr hen forwr ma. I mewn. Roedd y lle'n llawn o ddieithriaid. Y noson honno. Digwydd bod. Pobl o'r gogledd. Fel mae'n digwydd. O Gaernarfon. A doedden nhw'n siarad fel yno. Sorry, pobl Gaernarfon. Do'n i ddim yn gwybod pam oedd. Pobl o'r gogledd. Wedi dod I lawr. I'n hardal fach ddiarffordd ni. Doedd hi ddim yn fusnes I fi. Doedd hi ddim yn fusnes I fi. Doedd hi ddim yn fusnes I chi. Doedd hi ddim yn fusnes iddyn nhw. Doedd hi ddim yn fusnes I fi. Doedd hi ddim yn fusnes I chi. Doedd hi ddim yn fusnes iddyn nhw. Da iawn. Ardderchog, iawn ta. Rwan, nawr, dwi eisiau I chi ddarllen y sgript gyda partner, iawn, gyda partner. Felly, brawddeg, yr un, brawddeg, partner nesa, y frawddeg nesa, ac yn nôl amlaen fel yna. Os ydych chi'n gorffen, newidiwch, swap. Iawn?
Gyda partner. Gyda actions da iawn. Mae'n dechrau dall y sgôr ar y ferchog. Mae'r gwynt yn udo. Tywi gan heno ei chwyd. Mae'r glaw yn chwybio I hwynebau. Offer in with you. Hewi. Hewi. Fel hyn iawn. Ewi. Fel? Hewi. Dewi. Dewi. Mae Dewi yn rhewi. Hewi. Da iawn. Mae hi'n noson wych stormus heno. Mae hi mor dwych a bola biwch. Good cow. Mae'r gwynt yn udo. Troi y ganghennau ar cwyd. Ac yn treulio fel cyllell. Troi bob teithwr anffodus. Allan fanna. Mae glaw yn chwipio i'ch neblau. A'r oer fel yn rhewi gweid. Mae dagre yn redeg. I llawr bochau. Pawb sy'n ddigon iawn te. Ar ferchog. Beth sy'n anhygoel ydy, pan dych chi'n darllen, dych chi'n cofio bob un symudiad. You remember every single action. A dych chi'n neud dipyn bach mwy dramatic na fi. Ar ferchog. Hefyd, diolch yn fawr I Eirian Taylor yma, achos nath hi dweud, what's the difference between, in the song, branches was brigau, but here branches is canghennau, because I couldn't remember the English word for what brigau was. Ddim branches, I knew they were smaller, ond ddim yn gallu, twigs. Yeah, dyna'r gair. Twigs, canghennau. Da iawn. Reit te. Dwi'n mynd I wneud cardiau, ond I jyst yn siarad yma am mae gwrando, dych chi'n treulio lot o amser yn gwrando, agorwch eich clustiau, yn gwrando, arna ni, a'r criw a pawb yn siarad, felly mae'n helpu eich dealltwriaeth, understanding dych chi'n deall. Ond dyn ni eisiau ymarfer dipyn bach mwy ar yr ynganu. So o'n i'n dweud, falle beth na fi wedyn ydy gwneud y wyddor, the alphabet. Chos once you know the alphabet, dych chi'n gallu darllen, chos mae'r Gymraeg yn phonetig. So dych chi'n gallu darllen unrhyw beth. In fact, we'll do it now yn sydyn, achos fi'n meddwl bydd e'n help gyda'r darllen, achos pan dych chi'n darllen y sgript fel, os dych chi ddim wedi gweld y gair o'r blaen, even if you've never seen the word before, at least mae'n rhoi'r tools I chi. Okay, if you spell it out, you'll be saying the word. Yeah, so if you know what those letters, so just yn sydyn iawn. Right. Iawn ta, yr wyddor, y said bach, okay? Felly, gyda fi, iawn. A, B, C. Dim problem, iawn. A, B, C. Hwn. Clirio fan hyn. Trowch at y person o'r ochr yma a dwedwch trowch i'r ochr arall. Da iawn. Fel drws. Okay. So, mae fel think, thank you. Exactly the same, ond gyda sŵn. With sound. Okay. Fel, yn Saesneg, fel... The book, yeah? It's the same sound, yeah? Yeah, but mae'n dipyn bach mwy sexy when you say z. Mae'n iawn. Get away with it, mae'n iawn. Okay, fel un, right? Bagwm. Iawn? A dwi eisiau chi agor eich ceg, make it yn hir fel yna, iawn? Oh, look at me, Iawn? Pawb fel hyn, look at me, Da iawn.
So, fel... Walking in the air. Iawn? Iawn? Fel sŵn... Tell you what I'll do, de. Na I deipio hwn allan I chi. I'll type it out and I roi e fel... With a... Yeah, dim probs, okay? Fel fan, yn y fan. Yeah? Sound. Fel ffrindiau, dwi'n codi'n pen. Iawn? G? Dim problem. Oh, mae hwn yn great. I love it. Such a cool noise. So, does dim sŵn yn eich ceg, no sound in your mouth. Mae ei gyd o fan hyn, iawn? So, gafaelwch yn eich wddw and go chi'n clywed? So mae'r sŵn yn stopio, mae fel blockage yma. Can you make a word with it? Yeah, the only place we see this at the beginning of a word is when it's a mutation, like the mweli, yeah? Yeah. Yng-Nghaerdydd. Yng-Nghaerdydd. Yng-Ngheredigion. Yng-Ngharad? No. Yeah, Yng-Ngharad. Ti'n iawn? Yn y canol, da iawn. Yng-Ngharad, yeah? So, yeah? Yng-Ngharad. Mewn gair, hongian. Yeah? O'n i'n hongian ar y cwch. Ar yun. Hongian. Yeah? Iawn. Hy? Iawn. Hy. I? J? J? So, doedd dim J. There was no J yn yr wyddor wreiddiol. Ond, achos bod ni'n benthyg borrow geiriau o'r Saesneg, like jam, a jubilee, a just, a joio, dyn it, oh, nice, yeah. A jubilee, a pethau fel hyn. Dyn ni wedi dod â J I mewn i'r Gymraeg, iawn. Ardderchog. Pocedi mawr o air. Big pockets of air here, iawn. Fel cath. Flin. No problem. O. Iawn. Mae hon yn lythyren pwysig iawn, okay? Very important letter, achos mae lot o O's yn Gymraeg, iawn? Ar y diwedd, at the end of words, joio, nofio, postio, kayacio, rafftio, dawnsio, iawn? Mae'n bwysig iawn I ddeud o, really common, iawn? O. Da ni ddim yn deud o. O. Dim O's yma, dim ond o. Iawn? O. Iawn? So dwi'n dweud, wel, oeddech chi'n gwybod o. Iawn? Say, give me a o. O. Yeah, so dim o, o. Ardderchog. O. P. Ac wedyn mae hwn, mae'r lythyren hon, run fath a hwnna. Yeah, same as that. Run fath, yeah? A ffen, pen, a ffen, yeah? Peidiwch â phoeni, os ydych chi ddim yn gallu rowlio, dim problem, yeah? Dim ot. Just put it further back, like Richard, mae'n iawn. Yeah, mae'n iawn. So, os ydych chi'n gallu rowlio, rowliodd lowri lawr y rallt, iawn. Os ddim, rowliodd lowri lawr y rallt, mae'n iawn. And then hwn, you're in a bit of a mood as well, so Pawb, rhedeg. Da iawn, Rhys dwi, da iawn, rhys dwi. Fel think, thank you, run fath, yeah? A, nawr te, mae hwn yn cool. Yn y gogledd, iawn, dyn ni'n dweud
Dwi'n licio hwnna. Iawn? So pawb, gogs, iawn? Fel hyn. Iawn. Alun. Mae bachgen bach fi yn siarad fel hyn. Da ni'n byw wrth ymyl Caernarfon ac mae o'n dweud alun. Ac wedyn, ond yn y de, mae'r sŵn yma fel hyn. Yn y de, i. Yn y gogledd, i. Wyneb. Iawn? Alun. O, alun. Reit, ac wedyn ar y diwedd, Felly, mae'n hollol phonetic. By phonetic, I mean, mae'r seiniau yna, all those sounds we've just been through, is how they always sound. Doesn't matter what the word is, if you spell the word out letter by letter, you'll be saying the word. None of these difficult letters in Saesneg, fel silent, thought, a pethau fel anodd iawn yn Saesneg. Yn Gymraeg, hawdd, dim problem. Un lythyren, we've only got one naughty little letter, sef Weithiau mae yn weithiau mae'n i. So, enghraifft, a word like ysbyty. Iawn? So there is a rule as to when it comes in the last syllable. And peidiwch a ffoeni about the rule for now, because you know how to say ysbyty. So we'll just, the words that don't stick to the rule, you know them anyway, because we will have said them, iawn? But dyna'r unig un, that's the only one. So fel, the one nes I glywed pobl yn cael... Hynny yw, ie? Chos i. Hynny. Ti'n gweld? Ysbyty. Last syllable, so it becomes an e. Yeah? Don't worry about the rule, but hynny yw. Yeah? So fel, hey, honey, honey, you. Okay? So, ar eich traed. Dychmygwch, dwi'n hoffi'r gair. Dychmygu ydy to imagine. Dychmygwch bod chi'n gwisgo baseball caps a dych chi'n troi nhw rownd, iawn? Okay. Down with the kids, Alun. Dyn ni'n mynd fel hyn, iawn? A-b-c. A-b-c. E-f. E-f. G-n-h. G-n-h. I-j-l. I-j-l. M-n. M-n. O-p-f. O-p-f. R-h-s. R-h-s. T-i. T-i. Ardderchog, reit, eto? Too much on the piano, we need to find a song. Yeah, ti'n iawn, dyn ni angen neud, can? No pressure. Yeah, drum, yeah, ddyle ti ddod o'r dosbarth. A-b-c. Okay, 1, 2, 3. A-b-c. Ch-d-f. E-f. G-n-h. I-j-l. M-n. O-p-f. R-h-s. T-i. Ardderchog, iawn. So daliwch I ymarfer hwnna. Just keep practicing that. Ardderchog, reit, eisteddwch. So, for example, enghraifft, iawn. Os dyn ni wedyn... We sound even more special now. Special. Ti'n special. Ti'n special. Okay, so enghraifft, iawn. Let's take a word that you might or might not know, iawn? So, spell this out, rwan, iawn? Sillafwch o allan, iawn? So, I. Da iawn. Yn gyflymach, faster. C-y-y-r-i. So, how do we say it?
Cyfri. Yeah? So, see, cyfri. Saying it, yeah? If we change the word, so that means to count. If we change the word to account, like bank account, iawn, then ni'n dweud So how do we say it? Cyfrif. Da iawn. If we change the word to... Oh, na I wneud e fel hyn. Cyfrifol, responsible. Then ni'n dweud So we say cyfrifol. Ardderchog, da iawn. Responsibility. How do you say it? Cyfrifol. Da iawn, cyfrifol. It's good, you know, yeah. Cyfrifoldebau. Ardderchog, ardderchog. Da iawn. Cyfrifoldebau. Yeah, so break it down into syllables fel na iawn. We said the U, it's I, not U. Al or I. Okay. I, yeah, mae'n iawn. Nawr, beth sy'n ddiddorol, o'n i'n gwrando arnoch chi. I didn't say the word, you said the word, iawn, ond beth sy'n ddiddorol, dych chi gyd a dealltwriaeth goddefol, passive understanding, o sut mae'r Gymraeg yn swnio, yeah, y music. Achos, without me telling you, always put the emphasis on the penultimate syllable. I haven't told you the rule, but you all did it yn naturiol, iawn. So, dych chi'n dweud fel hyn, gwrandewch, just gwrandewch, a gorwch eich clistiau, iawn. Cyfri. Accent. Cyfri. I don't say cyfri, I say cyfri. Yma, cyfrif. Yeah, you did it without me telling you. Cyfrif. Yma, cyfrifol. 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 So you did it without me telling you. So the accent's changed here. Well, the last syllable but one. Here, responsibility, cyfrifoldeb. Yeah, professional. Cyfrifoldeb. Hwn, responsibilities. Da iawn, see? You all do it yn naturiol. Cyfrifoldebau. Cyfrifoldebau. So dyna sut mae'r acen. So if you're ever stuck, oh, how do I read this word? Ewch yn ôl i'r wyddor, go back to the alphabet, spell it out, and then go, oh, where does the accent go? Oh, dyna ni. Okay? Ardderchog, da iawn. Nawn ni ymarfer hwn eto, we'll practice it again yn rheolaidd, and na I deipio copi o hwn a roi o I chi hefyd, iawn? Okay, right. Where were we rwan? Beth oedden ni'n neud? Ah, yeah, yn ôl i'r stori. Right. Hwna, na I adael yma. Okay, dwi isio byrddau mewn. Ydy hyn yn iawn? Dwi just... Beth dyn ni eisiau neud? Dyn ni'n mynd I ymarfer dipyn bach. Beth ydy gwaith? Pwy ydy'r cyfieithydd? Gethin ti ydy'r cyfieithydd. Cyfieithydd. Mae rhywun sy'n cyfieithu yn troi rhywbeth o'r Gymraeg i'r Saesneg. Cymraeg I Saesneg. Neu Saesneg I Ffrangeg. Neu Ffrangeg I Tongan. Neu cyfieithydd, translator, iawn. Felly, dych chi yn mynd I gyfieithu. We're going to do some simple translation exercises, iawn. Felly, yma mae cardiau bach, chunks o'r sgript, iawn. Ac ar un ochr, mae Cymraeg, ar yr ochr arall, mae'r Saesneg. So, gyda'ch gilydd, dwi eisiau chi trio wneud fel jigsaw, iawn. So, edrychwch ar y Gymraeg gyntaf, iawn. So, dych chi'n darllen y Gymraeg a chyfieithu, translate, i'r
Saesneg, neu Tongan, neu Ffrangeg. Good luck, chi'ch dau. Iawn, so ydych chi'n mynd i ddarllen y Gymraeg and try and figure out beth ydy ystyr, what the meaning of this is. Heb edrych ar eich sgript. Ceiwch y ffeil, iawn. So gweithio allan. Pan ydych chi'n hyderus, confident, dwi'n deall, checiwch. Checiwch ar y Saesneg. Dyna beth ydy, iawn, checio. Os ydych chi'n hyderus iawn, super confident, allwch chi gyfieithu o'r Saesneg i Gymraeg. You can translate from the English i Gymraeg wedyn, iawn. Ond dechrau gyda Cymraeg gyntaf, cyfieithu i'r Saesneg. Iawn? Y flaen I tan. I flaen. Flaen, ie. O flaen. One F. Y flaen y tan. Da iawn. Noson fel heno. Eisteddwch I lawr. Eisteddwch I lawr. O flaen y tan. Yn llan y tan. O flaen. O flaen y tan. Checio. Checio. Rwm yw'r unig ddiod addas. Rwm yw'r unig ddiod addas ar gyfer noson fel heno. That's the one that I like. Okay, go for it. Hit me with it, baby. I eisteddwch I lawr. Yay! Is that o na? Or is it o? Yeah. Llongwr. O. Llongwr. Welcome to the Sambor Llawen pub. Jolly silly. Dewch I mewn. Yeah. Beth gymrwch chi? What will you take? Yeah, what will you take? Yeah, what will you take? Yn Saesneg, os ydych chi'n dweud sit, mae'n swnio'n rŵd. Ond os ydych chi'n dweud eisteddwch, mae actually understood bod chi'n dweud take a seat. Di ddim yn rŵd, mae'n iawn. Ddim fel sit, fel ci, ti'n gwybod? Prepositions keep catching me. Yeah. O flaen y tan, in front of the fire. Yeah. But o Yeah. flaen y tan. Yeah. I can't translate it. Yeah. I can't make it work in my head. I know what it means, but I can't. Yeah. Dwi'n meddwl, o'n i'n siarad gyda ti ddoe am hyn. Mae rhai geiriau fel at yn Gymraeg, lle rhaid I ti beidio cyfieithu. So try and not to literally translate that one word, because it can translate as 6 different Welsh words, English words. So yma, mae o flaen fel un uned, yes, mae wedi gelio gyda'i gilydd, to mean in front of, yeah? Always. So, Yeah. o flaen. O flaen. Learn it So as a package deal. Mae'r car o flaen y lori. Mae'r lori o flaen y car. Yeah, so o flaen, in front of. Yeah, that makes it easier. If I don't think of them as Yeah. o flaen, just think of Yeah. it o flaen. O flaen. A word. Yeah. Eisteddwch I lawr, o flaen Y tan. y tan. Croeso i'r dafarn Llongwr Llawen. Dewch I mewn, be gymrwch chi? Cwrw, brandy, rym. Rym wrth gwrs. O le, da chi wedi dod heno? O'r Glanarfon. Wel. Da chi wedi teithio beth? Teithio beth. Yn beth. Teithio beth. OK te, hei, ardderchog. Dych chi'n gwybod beth ydy ardderchog? Ardderchog. Mae hwnna'n wych, achos dwi wedi clywed gwelliant, improvement yn eich ynganu pronunciation. Mae hynna'n wych, felly yn ôl at y wyddor trwy'r amser. Quick rap, 1, 2, 3. A, B, C, Ch, D, Y, F, G, H, I, J, O, P, F, T, I, W, Da iawn. Ynganu gwych. Cyfieithu ardderchog. Fantastic translating. Gwych. Ac, reit, gyda dadawgrymeg, di-suggestipedia iawn, mae un rhan o'r theori,
part of the theory, wedi seilio yn yr wyddoniaeth. So they've done, I was telling you, they've done lots of research on how we process the information. Mae'n ymenydd fel jigsaw, fel cyfrifiadur, cyflym iawn, cyfrifiadur. Ac mae rhan o'r theori ydy, maen nhw'n siarad trwy'r amser fel tutor, mae'n bwysig iawn, when lesson planning, mae'n bwysig iawn bod ni trwy'r amser yn flipio o global, byd eang, y llun mawr, y darlun mawr, the big picture, so pethau fel yr drama, use that term very loosely, Ioan a fi yn actio'r drama, so you get the gist of the story, a dych chi'n clywed lot o iaith fel un fel pebble dashing, taflu lot atych chi. Ac wedyn, partial. So, nawr, dych chi'n cael y cyfle, the opportunity, I edrych yn fanwl, really detailed at the nuts and bolts, and to go, oh, what's this? Beth ydy hwn? Pawb, mae rhywbeth gwahanol, something different has come up gyda phawb fel, why does this happen? It's a bit I love where I go, oh, right, okay, how do I explain this now? Ond mae pethau gwahanol yn taro fel it's important to different people. So, mae trwy'r amser, dyn ni'n mynd o'r darlun mawr i'r darlun bach, o'r darlun mawr i'r darlun bach, i'r darlun mawr i'r darlun bach, iawn? So just I chi wybod pam dyn ni'n neud e trwy'r amser, so that you can fine-tune it, ac wedyn, o iawn, pebble dasho eto, fel morgrig, ants mewn i'ch pen chi. Ardderchog, dipyn bach mwy o waith, because you did that mor ardderchog, dipyn bach mwy o waith fel hyn, iawn, ond gyda partner newydd, iawn? Felly, ffeindiwch partner newydd. Newch chi roi'r cardiau mewn yn yr amlen, a byddai'n dod â amlen gwahanol. Nawr te, trauma, you'll hear this word a lot. Trauma, it doesn't mean trauma. Traumatic. Trauma, this time, trauma, dych chi, heb edrych ar eich sgript, yn mynd I roi'r rhain yn y drefn gywir. You're going to try and put them in the correct order, iawn, y llinellau, I wneud synwyr, to make sense, iawn. Apostrophes, full stops yn helpu lot, iawn. Ble awn ni dechrau? Rym yw'r unig ddiod addysg ar gyfer noson fel heno. Eistedwch chi lawr o flaen y tân. Daf a rym draw atoch chi mewn munud. That's there. Dewch I mewn. Croeso I dafarn. Da fi'r air drawr. Atoch chi mewn munud. Ardderchog, oedd hwnna yn gyflym iawn. Felly, mae gen I dudalen 2, ond dyn ni'n rhedeg allan o amser. Does dim amser. Felly, rhaid I ni fynd I wneud ein gweithgareddau activities. Dych chi'n gwybod beth dych chi'n wneud heddiw? Na. Ddim torri gwad. Ga I ddeud wrthyn nhw beth maen nhw'n wneud heddiw? Yn gorfod gwybod, da ni'n mynd I wneud e rwan. Wel, mae hanner ohonych chi yn dod gyda fi, wait for it, I ble? I'r dŵr. Eto. I kayacio I lawr yr afon. Iawn. Ac mae'r hanner arall yn mynd I weithio mewn siop pysgod a sglodion, siop chips. Gutting. Ydych chi'n gwybod pwy?
Pwy sy'n dod i kayacio gyda fi? Dewi. Di Dewi ddim yn hapus am hynna. Besgod ysglodion? A fi hefyd. Dwi wedi cael syniad. Beth am i chi ddod â chydig bach yn ôl i ni mewn papur newydd? Fysa hwnna'n gestion neis. Fysa, diolch yn fawr i chi. Dyna ni. Reit, felly, beth am i ni orffen gyda, rhowch yr llinella yn yr amlenni, os gwelwch yna, yn yr amlenni. Daeth ni a pysgodion. Da iawn. Adferchog. Na nhw ddod a pysgodyn i ni. Da iawn. Adferchog. Reit te. Diolch. Ydy hwnna, ydych chi ddim wedi gorffen? Mae'n frustrating. Dwi jyst mynd i wneud quick sing-song i orffen wan. Na i jyst gadael o fel hyn, mae'n haws. Iawn, tîm! Wel, jyst bydd yn ofalus o dy ben. Iawn te, ar eich traed, symudwch y cadeiriau. Dych chi'n gallu gweld? Sori, does dim amser i symud y byrddau, so wnawn ni just wneud fel hyn. Iawn, chi'n barod? Cyn i ni orffen, So, dych chi'n cofio, wrth ddychwel tuag adref, mi glywais gwcwlon oedd newydd groesi'r moroedd i'r ynys fechan hon, a chwcw gyntaf tymor, a ganau yn y coed, rhan fath ar gwcw gyntaf, a ganodd gyntaf rioed holiagi. Drian. Ti eisiau sefyll ar hwnna? I'm going to go to the front as well. Da iawn. Yn union. Iawn. 1, 2, 3. O'r ddychwel tuag adref mi glywais gwcwlon, oedd newis groeso'n moroedd i'r ynys fechan hon. Holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw. Holiaki gia hon. A chwcw gynta tymor, a ganau yn y coed, rhan fath ar gwcw gyntaf, a ganau gynta rioed. Holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia hon. And a big finish with 3 cwcws yn gyflym. Holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia, holiak cwcw, holiaki gia hon. Da iawn.